fare l'iscrizione, se non lo fa, ovviamente verrà